bakar kok. Wah. Suami rekam yang bilang. Kan? Aku di Surawaku samping so. Samping Surawaku no. Aku bilang nanti lah, 8:30 aku balik juga kan. Aku bilang aku absen di Kijang dulu, padahal aku libur no. Aku sama Sarwani nih. Kurang ajar aku. Aku salah bawa mobil. Potong, guys. Jatuh. Dalam isi kita. Sot. Angkat aja sosisnya dulu nanti biar aku bakar. Menyeramkan. Saya masih diragukan. Betul. Ikan ayam aja, no. Ayam. Mana ini? Ya. Ini 1000 batang nih. Anak jauh ya sekarang ya. Boleh lah ya. Gimana Yan? Sehat? Mantap, aman. Kok nggak nengok nih? Jadi seksi. Suara bakar atau apa? Cepat ganti baju. Silo lah kawan. Ini Apa ala seksi sih? Biarlah. dia kan pandai sangat. Nah, aku amuk juga nanti. Sini aku turun tangan. Kau tinggal kenyang aja dan turun tangan nih sudah. Bawa yang mantapnya aja. Alhamdulillah sehat. Apa kabarnya? Sama gemuknya ya. Sama ya. Sama ya kita ya. Gak usah banyak makan lah. Lebaran sini kan? Lebaran dia bakar dupa bodoh. Virtual aja ya kita bakar-bakarnya ya. Wih, tadi tambal dia tambal. Cuman ininya aja yang diganti. Tadi ada tukar tambal. Ini bentuk tangan ini.
Om Reni udah balas? Kalau masalah itu loh, dia ibaratnya gini ya. Itu dia pulangkan, kota pulangan kan? Kota pulangan kan? Kota mau pulangan? Orang-orang itu, itu Mama aja dulu nyangkul di situ. Mama nyangkul kan di situ. Kemarin pas di belakang villa Cendrawasih ada tanah. Cuma dirapiin, banyak yang dipatok-patok. Cina punya. Dulu tuh sempat sering kan. Jalan pasir tuh nih. Itu kata kawan aku sering ya tinggal di sana. Lamot ya boy. Pokoknya yang depan pasar itu ya? Iya, fotonya pas itu lah. Jadi aku bilang, dalam Kamu dari mana? Hah? Lewatnya jalan tikus lah dulu, lewat jalur yang lama dulu. Oh, jalur lama. Cok, parah. Iya, makanya aku bilang kayak gini, coba lah jalur sana. Dulu kan itu, no, ibadah hampir setiap sore aku situ. Situ dulu tau gak sama mbakku, tanam ubi, mbakku sebelah sini. Kan dulu kan main sini kan 24. Tapi dia sebenarnya habis dari sini dia bikin rumah di Cipeda. Cipeda tuh kita setiap hari mah ya, ngambil di situ. Jadi aku biasa gitu, kecilan dulu. Dan tetangga aku dia ngekos kan. Atur-atur ada dua. Jadi dia ini ada sebelah rumah aku tuh tetangga kosong. Itu orang situ daerah situ juga mau kosong. Jadi dia bilang tanahnya tuh Itulah, Mbak Iban itu mbakku tuh orang pertama situ. Dia apa tuh Iban itu. Udah, lanjut makan. Nostalgia jalur lama. Siapa motor? Ada ya? Jemput. Iya, mama cuma nanya. Ada sosis aja. Woi, ibunya diambil. Apa jaga-jaga tadi? Udah yuk. Kakaknya mana ini? Kakaknya di dalam, di dalam. Udah di luar, udah makan. Ini baru sampai di rumah. Kita aja yang Oh, kotor. ini apa? Oke. Oh, makan enggak? Makan enggak? Iya, beli itu aja lah. Ini kalau ini Bu. Goreng itu tadi. Kamu makan. Bikin Itu dia apa tadi. tadi? Dikulit tapi nggak di blender enggak. Kalau sini deh. Iya, iya.